Syalom ras mejuah-juah man kerina Mamre GBKP. Ngataken bujur kita man Tuhan Dibata, i bas Ia mbereken kesempaten man banta guna banci sipakeken waktuta ersikap menyongsong pelaksanaan PA Mamre GBKP i bas minggu enda. I bas kita ersikap ngurati Kata Dibata, si jadi perenungen i bas PA Mamre enda, meriah ukurta, banci denga kita jumpa melalui channel YouTube Pendeta Neni Triana Sitepu, erlajar kita ras-ras, ersikap kita ras-ras, saling melengkapi, gelah kita ipebayak i bas ngaloken ras ndalanken Kata Dibata enda. Kekelengen kami kam kerina Mamre, sope denga ipeseh kami mbereken perenungen i bas Kata Dibata enda, mari sipesikap ukurta ras kita ertoto. Ikataken kami melala bujur, o Tuhan, mbelin tuhu-tuhu keleng ateNdu si mpetetap ukur kami, si ningetken kami gelah membenahi diri, erpalasken kebenaren Kata Tuhan si jadi gelemen man kami. Ajari kami, Bapa, i bas Kristus kami erpengendes man baNdu. Amin. Kata Dibata si jadi palas i bas perenungen Kata Dibata, i bas kita ngurati Kata Dibata menyongsong pelaksanaan PA Mamre minggu enda, mari sioge erpalasken kitab Matius pasal 12 ayat 46 seh ku bas ayat 50. Kata Dibata enda ogeken kami man banta kerina. Asum Yesus ngerana denga, reh nandeNa ras senina-seninana, tedis ia i darat sebab atena njumpai Yesus. E maka nina sekalak i je man Yesus, "I darat nandendu, senina-seninandu, jumpa atena ras kam." Tapi ngaloi Yesus, "Ise kin nandengKu? Ise kin seninangKu?" Jenari ituduh Yesus ajar-ajarNa janah nina, "Enda kap nandeKu ras senina-seninangKu. Ise ndalanken kai si ngena ate Dibata BapangKu, ia kap seninangKu, turangKu, ras nandengKu." Enda me Kata Dibata si iogeken kami, Matius pasal 12 ayat 46 seh ku bas ayat 50. Janah sebagai tema erpalasken kata enda Mamre, e me kap, jabu si ndalanken si ngena ate Dibata. Mejuah-juah ras syalom man kerina Mamre GBKP. Seh kam enda paksana kita ipersingeti, gelah kita kerina ersikap guna ngorati Kata Dibata si jadi bahan perenungen i bas kita ngikuti PA Mamre minggu enda tentuna. Mamre kerina i japa pe kam ringan. Salam mejuah-juah, dame sejahtera i bas Dibata nari tetap mpengasup kita guna tetap megegeh ras pe tetap menunjukkan satu iman yang hidup si jadi pergegeh guna ndalani kerina kegeluhenta. Adi sipepayo kerna jabu si ndalanken si ngena ate Dibata, berbicara tentang skop jabu. Rikut ras fokus pelayanan GBKP 2026, e me kap relasi ras Dibata, nandai Dibata guna meningkatkan spiritualitas berbasis keluarga, tentu enda kam jadi sada persinget man banta kerina, gelah keluarga e si enggo lit i bas kita kerina, ate Dibata i bas keluarga sebagai basis pengenalan, pembelajaran, guna ipraktekken tandana kita engkelengi ras nandai Dibata, enda me salah sada tetap sigaungken i bas jabuta kerina. Uga carana jabu e ndalanken si ngena ate Dibata? La lit kata cukup untuk membekali keluarga. La lit kata sudah selesai dan mungkin tidak berdampak kita berhenti untuk membekali keluarga kita kerina. Tapi i bas kita ngikuti PA Mamre enda, Mamre, kam sebagai bapa i bas jabu, kepala keluarga, si ipercayaken Dibata, memegang kendali erpalasken kuasa si ibereken Dibata man bandu, ngaturken kerinana, uga makana pendidikan rohani, peningkatan spiritualitas i bas jabu e. Paling tidak kam Mamre menjadi role model, penggerak, pengingat, pengarah, gelah i bas jabu e kerinana, fungsindu tetap menjadi basis kekuatan i bas ndalanken si ngena ate Dibata. Terlebih-lebih adi si pepayo bahan PA Mamre minggu enda, si ngajari kita, si ningetken kita melakukan satu hal yang berkenan di mata Tuhan. Kembali kita ke perikopta enda. Adi si pepayo kerna uga Yesus ras keluargana. Mungkin secara pintas usur kalak-kalak menilai, kok seperti itu Yesus memperlakukan keluarganya sendiri. E maka megati si baba ku bas hati nurani kita, i bas keluarga, relasi ras kade-kadeta, adi kune bage bahan man bangku, i, jem kutadingken. Ei, megelut kel aku ninta. Tapi itu kan kata hati manusia yang belum tentu benar, yang belum tentu pas menurut takaren kegeluhen nggeluh ras Dibata. Adi si pepayo kegeluhen sebagai keluarga Dibata, tentu yang berkehendak di situ adalah gelarna pe ikataken keluarga Dibata. Berarti si ngaturken baik caranta rukur, ncibalken ranan, ras pe ncibalken pusuh si payo, enda kerina kendali dan pemberian Tuhan menjadi kekuatenta. Artina Mamre, adi si pepayo ketika Yesus ras senina-seninana reh njumpai Yesus, salah satu tujuannya adalah memperhatikan. Salahkah keluarga memperhatikan anaknya ntah pe keluargana? Tidak. Dan itu sangat dibutuhkan. Cara memperhatikan itu tidak selamanya menurut kai si iaturken keluarga. Tapi memperhatiken e adina kai menurut aturen si enggo tetapken kita, megati perhatinta e langa tentu maba kiniulin. Tapi kita boleh dan sah-sah saja memperhatikan keluarga, sesama keluarga e perlu iperdiateken. Tapi salah sada i bas kita memperhatikan keluarga, yang menjadi pusat perhatian kita adalah sama seperti nande Yesus senina-seninana reh njumpai Ia untuk memberikan perhatian dan mengingatkan Yesus untuk istirahat. Sebab keluarga paham dan mengerti uga latihna akap Yesus erberita si meriah. Perhatian untuk meringankan e, langa tentu adi ngadi Yesus dia akan melepaskan lelah. Tapi keriahen nggeluh i bas Yesus bagi tugasna reh ku doni enda. Dia selalu memiliki kekuatan. Karena kekuatan si imiliki Yesus adalah relasi yang kuat dalam dirinya ras Dibata si mengutus Ia ku doni enda. Tapi dari segi kacamata uga keluarga melihat Yesus, Yesus butuh istirahat. Tapi ketika i je me perhatin e ipeseh man Yesus, sekalak i bas kalak si nterem pulung i bas megiken pengajaren, memberitahukan kepada Yesus, "Jah nandendu ras senina-seninandu." Tapi kai jawapen Yesus si iberekenNa enda? Tentuna i jenda amin pe iberitaken i darat nandendu, senina-seninandu, jumpa atena ras kam. Bukan berarti ketika pengajaran itu berlangsung, erkiteken jumpa e labo hanya sekedar jumpa, tapi Yesus menghargai waktu yang berkualitas, terlebih-lebih i bas mpetanggaken Dibata ras waktu yang berkualitas dengan keluarga, e tentuna perlu iperhatiken. Ketika Yesus mengajar, ketika Yesus menyampaikan satu kabar baik kepada orang-orang yang mendengarkan pengajaran itu, enda ibahan Yesus sada waktu si penting. E maka Yesus bukan berarti tidak peduli dengan keluargana. Tapi Yesus i jenda enggo benakenna mengajar. Tentu kai pe la banci ngolangi dan merintangi pengajaran yang harus dia sampaikan. Sebab ini penting. Sebab labo pagi lalap Yesus banci jumpa ras kalak si iajarina. Kesempatan e kesempatan berharga si ipakeken Yesus. E maka erpalasken perikopta enda siidah jawapan Yesus. "Ise kin nandeku, ise kin seninangku?" Artina, orang-orang yang di hadapan Yesus itu adalah Yesus menganggap dia saudaranya, keluarganya. Sebab Yesus menyatakan itu, bagem keterpanggilenna, bagem kehadirenna untuk menyelamatkan orang lain. Terlebih-lebih ia enggo menganggap siapa saja yang melakukan kehendak Bapanya yang di sorga adalah keluarganya sendiri di dalam Tuhan. E me seninana, e me nandena. Artina ketika Yesus ngatakensa enda man ajar-ajarna i lebe-lebe ajarna, "Enda kap nandeku, enda kap seninangku." Artinya menguatkan perasaan yang begitu dekat dengan Yesus ketika murid-murid dan orang lain diperlakukan seperti keluarga. E maka rusur kal adina reh saja tamuta ku rumah Mamre, anggap saja enda rumahndu sendiri, ula segan-segan, ula sungkan i bas kam hadir i bas rumah enda. Artina, merasa at home itu jauh lebih nyaman dibandingkan kita merasa orang asing bersama teman-teman kita. Cara Yesus sangat-sangat betul-betul menunjukkan sikap pastoral yang begitu kuat kepada orang-orang yang ada di sekelilingnya. E maka ayat 50 i jenda iangkatken kembali. Ise ndalanken kai si ngena ate Dibata, Bapangku, ia kap seninaku, ia kap nandengku, ia kap turangku. Berarti senina, turang, nande, orang tua ras keluarga e mencakup kepada keluarga inti yang dirujuk, yang melakukan kehendak Bapa di sorga. Mamre kerina si ikelengi kami. Uga jabu si ndalanken si ngena ate Dibata, lebih-lebih berorientasi kepada melakukan kehendak Bapa. Adi radu ras kal kita ndalanken si ngena ate Dibata, mpebelin kekelengen Dibata e i bas relasi si cukup dekat, akrab, merupakan satu keluarga besar di dalam Tuhan. Itu penting. Gelahna ula kita hanya terfokus kepada keluarga inti. Di luar itu kita menganggap tidak bernilai penting bagi kehidupan kita. Tapi Yesus membawa cakrawala yang lebih luas lagi. Ise saja pe si ndalanken si ngena ate Bapana i surga, itu adalah saudara-saudaranya, itu adalah keluarganya, itu adalah orang tua bagi dia. Bagem kepeken i bas PA Mamre enda ibabai kita kerina. Dalam kategorial Mamre amin pe erbage-bage kal latar belakang ras pe daerahta i ja nari kita rehna. Tapi dikataken e Mamre GBKP, sada tujunta, em inganta berbagi suka dan duka, berbagi kasih, berbagi perhatian, gelah teridah kategorial Mamre e berdampak ku bas keluargandu kerina. Tanamkenndu nilai-nilai nggeluh ndalanken si ngena ate Bapanta, e me kap Tuhan Dibata. Uga carana? Terapkan dan biasaken ndalanken si ngena ate Tuhan, sidalanken i bas jabuta, termasuk i bas keluarga ras sangkep nggeluhta, apalagi di tengah-tengah pelayanan gerejanta GBKP enda. E maka Mamre kekelengen kami kerina, i bas kita ngikuti PA Mamre enda, lit dua si menjadi diskusinta. Ogeken kami poin si pertama. Uga maka Yesus tempa lebih engkelengi murid-muridNa asangken nandena ras senina-seninana? Situhuna labo tempa-tempa lebih engkelengi murid-muridNa. Adina ikataken tempa kan belum berarti itu benar. Seolah-olah itu bukan berarti itu satu kebenaran. Tapi dari penungkunen nomor sada enda rikutken bahan PA Mamre enda, di sini Yesus memperlakukan orang lain seri i lebe-lebena. Labo erkiteken ada keluarga inti, erkiteken lit hubungan darah. Tapi Yesus encibalken kerina kalak si megiken pengajaren e adalah keluarga di dalam Kristus. Bagi kekelengenna nandangi keluarga intina, begitu jugalah dia menempatkan keluarganya sebagai keluarga inti yang mencakup lebih luas lagi, nandangi kerina ajar-ajar ras kalak si megiken pengajarenna. Jadi kai si menjadi jawapen Yesus enda, labo nuduhken la keleng atena keluargana, tapi membukakan mata hati keluargana termasuk kalak si nterem, bahwa keluarga di dalam Kristus itu adalah keluarga tanpa batas, selagi keluarga besar itu mengikut dan menjalankan kehendak Bapa di sorga. Bage ka pe poin si peduaken, kai nge enda tekadta kenca kita mempelajari Kata Dibata enda? Tentu tekadta lit. Ula kita enda erbahan gap antara kita dan orang lain, terlebih-lebih erkiteken la siakap seri ras ia. Artina kekelengen kami, tanpa kita sadari, enda marga si enda jenda, marga si ah ja, i je pe kita enggo menekankan, mengajarkan tentang perbedaan. Tempa-tempa adi la sada marga ras kita, la siakap merga. Ya, di keluarga pasti me merga nge siakap, tapi, "Iya, kam mergandu enda, kami enda," tanpa kita sadari terjadi gap antara marga saja denga. Tapi Yesus mau menekankan bahwa seri kel atena kelengna kita kerina. Jadi kita pe bage kang wujud kegeluhen si icidahken kita. Bertekad kita kenca sialoken kata enda. Siapa saja yang menjalankan kai si ngena ate Dibata Bapa, em senina dingen turang si ikelengi kita. E makana selanjutna, daftarkan rencana Mamre secara organisasi guna jadi pasu-pasu man jelma si nterem. Bage pe secara pribadi kai si banci sibahan guna jadi pasu-pasu man sima-simanta. Tentuken waktuna, banci ilakoken, terukur. Artina, aksi enda, rencana enda konkretlah. Jadi ula kari sibahan rencana yang kita sendiri juga mungkin tidak sanggup melakukannya. Erkiteken waktuta lah la lit, la palah ku je kal sicakapken, yang konkret si banci silakoken. Contohna kai? Lit pembekalan tentang uga kin kita enda mengerti tentang sangkep nggeluh. Kita semakin dibekali tentang uga enda etika keseharian kita. Contoh, enda banci enda sijadwalken sebagai program Mamre, baik i bas runggun ntah pe klasis. Tapi terdauhen kekelengen kami Mamre, banci cakapkenndu, banci enda diperluas pengertinna, banci ka ipersempit. Intinya bisa kita lakukan. Enda me kata Dibata si banci ibereken kami i bas bahan PA Mamre minggu enda. Selamat mengikuti PA Mamre, man kerina Mamre GBKP. Tuhan memberkati. Ertoto kita. Bujur Bapa, enggo ka kami banci merenungken kataNdu. Sampati kami tetap mengerti dan memahami kai si isura-surakenndu man kami, membangun kami gelah semakin baik kehadiren kami, ngerunggui, ndalanken kai si ngena ateNdu, iwujudken kami i bas keluarga kami tentuna kerina. I bas Kristus enda me pengarapen kami. Amen.